Tänane saade on erinevate teemade päralt. Vaatame, kuidas näeb välja üks vanasse vabrikuhoonesse tehtud vinoteek, räägime vanadest veinidest. Nagu eelmises saates lubatud, räägime ka Viljandi vanadest puumajadest. Saadetega alustame katusekorterite teemaga. Pööningu arvelt eluruumide väljaehitamine on üsna levinud. Mida tuleb aga silmas pidada, et katusealuse kasutusele võtt elamispinnana ei kahjustaks kogu maja üld seisukorda ning et katusekorter ise saaks hea ja soe. Kas see tekitab probleeme majale, kui pööning välja ehitada? Ei, vastupidi. Tegelikult, kui nüüd nii võtta, siis elamu pööningukorruse välja ehitamisega tohutult kaob ju ära see probleem, et alati nagu elamutel on ju külmad pööningud. Ja ikkagi soe on nagu füüsikaseaduste järgi liigub alati alt ülesse. See tähendab seda, et kui teil on külm pööning, siis teie elamu on ikkagi küttekulud on märgatavalt suuremad. Mida peaks silmas pidama pööningukorruse välja ehitamisel? Et mis on see A ja O? Noh, kui üldse sellise tegevusega alustada, siis kindlasti asjatundlik projekteerija, asjatundlik ehitaja. Kõige tähtsam võib-olla katusekorruse välja ehitamise juures on just see, et siis katuslae soojustamine. Õiged materjalid, õiged kihid ja kindlasti siis katuse katte, kui teil on eriti veel plekkkatus, siis selle tuulutus. See on nagu kõige tähtsam, sest ikkagi mingisugune kondensaat tekib ka kõige paremal soojustamisel ikkagi sinna plekkine alumisele poolele. Ja just, et ei tohi olla umbne, et see on nagu ülitähtis. Et kasutatakse siis erinevaid profiile, näiteks on olemas seal harjatuulutusprofiilid, mida meie tänapäeval enam ei kasuta, vaid meie kasutame siis selliseid valsitud tuulutuskolmnurki, kus on siis selline perforeeritud rest ees, et sealt ei tuleks lund sisse ja need kolmnurgad on ka siis nagu miljööväärtuslikes piirkondades väga nagu levinud ja tagavad selle, et siis see katuse katte tuuldub alt korrektselt. See on nagu väga tähtis. Mis juhtub, kui tuulutus ei ole korrektne? Kondensaat. Ja see kondensaat tekib sinna tõesti tohutuskoguses, eriti kui meil meil sellised nullilähedased temperatuurid, all korterit köötakse ja kui nüüd ei ole see soojustus ka piisav, tihti peal hoitakse selle arvelt kokku, siis see soe õhk, niiske õhk inimeste poolt välja, elanike poolt välja ingata veeaur, see kõik kondenseerub ikkagi tegelikult selle plekki peale. Ja siis see, kui see kondensaadi kogus on seal liiga suur, siis see aluskate lihtsalt ei võta teda vastu ja võib tekida täiesti sellised niiskusprobleemid. Hallitused ja muud asjad. Jääpurikad talvel. No, võt, see on nüüd, jääpurikad on selline hea näide sellest, kui katusekorrus ei ole korrektselt soojustatud. Et see on, siis on nagu kokkuhoitud. Et on pandud seal võib-olla 200 mm villa ja öeldakse, et see on väga hea ja tegelikult ongi nii, et see soojad pääseb sealt katusekorterist välja kõik ja kondenseerub ja sulatab lund katuse peale, mille tulemusel tekivad tõesti siis tohutud jääpurikad. Kui keegi alustab oma jõududega pööningu välja ehitamist, et mis need põhilised vead on, mida tehakse? No, esimene asja ikkagi jah, et kas on valesti projekteeritud või valesti ehitatud, alati peaks nagu omanikud siis palkama endale korrektse ehitusjärelevalve. See oleks nagu võib-olla väga tähtis, sest ehitusjärelevalve on selline inimene, kes siis annab ka ehitajale nõu, kui ehitaja ei saa lihtsalt hakkama või ta lihtsalt, kuidas öelda, mõistus saab otsa, panevad kaks pead kokku ja siis leitakse alati lahendus, sest iga katusekorruste ehitamine puhtalt projekti järgi kunagi ei õnnestu. Tegelikult on ikkagi tegemist sellise vähe keerukama operatsiooniga, ütleme siit niimoodi, siis alati on vaja nagu töökäigus leida mingisuguseid lahendusi mingitele sõlmedele ja mõelda just, et seal see fasaad tuulduks ja katus tuulduks ja et kuidagi kuskilt midagi umbseks ei jää. Ja, et see on, põhiline on ikkagi jah, soojustamine ja tuul, et kõik siis ventilatsioon, siis selle katusekatte ja fasaadi laudise ventilatsioon. Et kui see laudis ja on näiteks korralikult ventileeritud, tihti peale ma vaatan, et ehitatakse väga palju puitfassaade, kus see pannakse täitsa umbseks, siis puitfassaadil peab olema alati tagumine külg voodri laual, peab olema täiesti haljas. See tähendab seda, et ei tohi olla immutatud, ei tohi olla värvitud ja seal taga peab liikuma õhk. Ja kui see õhk ilusti liigub, siis see fassaad kestab seal sadu aastaid.
Ütleme, kui see katuse korter nüüd valmis saab, et mis selle võlud on siis? Et... Pole kahte samasugust katuse korterit. See ongi see võlu. Te elate katuse korterist, te kunagi ei saa öelda, et kellegil oleks samasugune. Iga katuse korter on alati erineva lahendusega. Et sellised kahte ühesugust, noh, alati omanikud teevad mingid huvitavaid siselahendusi, nisse, eksponeerivad tulemüüre, jätavad sealt mingisugused osad, puhastavad, lakivad, samamoodi on kõik toolvärk eksponeeritud. Noh, just toolvärgi puhul on nagu see, et ta annab sellele korterile sellise erilise võlu, et kui sul on seal ikkagi need korralikult tapitud diagonaalsidemed kõik ja postid on 150 korda 150 sellised nii-öelda vanad ja kõik on nagu... Ja see annabki selle miljöö, selle hõngu, et sa oled seal katuse korteris ja siis see vihmasabin ja ega katuse korter on ikkagi tegelikult, noh, minu arust ikkagi alati kõige selline unikaalsem. Aga üldlevinud arvamus on see, et katusekorterid on suvel liiga palavad. Ei pea paika. Ei pea. Ei pea paika. Soojustamine. Kui on korralikult soojustatud, siis ei ole mingit probleeme. Nii, et mida soojem seda jahedam suvel täpselt siis? Nii, täpselt nii. Täpselt nii. Ei ole sellist asja, et katusekorteris. Kui see katusekorter läheb tõesti nüüd nii-öelda suvel väga kuumaks, siis on ilmselgelt näide sellest, et ikkagi meil on siis ebapiisav soojustus. Katusekorterite puhul ei oleks muidugi soovitada kasutada mingit musta kattega plekki näiteks, et see tõesti võib-olla natukene seda asja nagu muudab. Aga tänapäeval on olemas ju moodsad lahendused. Kondisioneerid on olemas ja ei ole mingit probleemi alata seda temperatuuriga alandada selles korteris. Kas katusekorter on siis samaväärne, ütleme, alumisel korrustel asuvate korteritega? Ja ma tahaks küll öelda, et tegelikult on kõrgema väärtusega alati. Kui te nüüd võtate kas või siis lahti City 24, kus te vaatate korterite hindu, siis katusekorterite hinnad on ikka alati kõrgemad. Et seal on need eelised, et teie peal ei käi keegi privaatsus, kui neid katusekorrus on näiteks on ainult üks korter, siis te olete nagu oma ette, see on põhimõtteliselt nagu oma maja ja kindlasti just oma pära. Et ei ole nagu samasugune korter nagu seal teisel esimesel korrusel. Et katusekorterite hinnad on alati kõrgemad tegelikult. Kogu maailmas on niimoodi. Penthouseid ikkagi maksavad. Kes korke oma elus on Viljandis käinud, on olnud kindlasti võlutud siinsetest väikestest puumajakestest, mida leidub siin pead tänavate kaupa. Tegemist on nimelt Viljandi vanimate puumajadega. Vanimad puitelamud Viljandi linnas on ehitatud pärast põhjasõda 18. sajandil, milline Viljandis kui teistes Eesti linnades levis hulgaliselt nii nimetatud Vana-Balti elamutüüp. Esialgu olid nad sellised, nii nagu kirjutati, et õlg katusega saunad. Väga palju olid tulekahjusid. Ja kui siin siis 1765. aastal linnakiriku varemetesse ehitatud mõisakõrtsist pool linna praktiliselt maha põles, siis järgmistel aastatel said linnakodanikud kokku ja otsustasid, et majadele tuleb kivikatused ja korstnad teha. Ja 18. sajandi teisel poolel hakatigi siis neid maju ehitama. Aga Viljandil on sellega vedanud, et peale põhjasõda siin suuremat lahingutegevust ei ole olnud ja et ka nõukogude ajal olid nii tugeva selgrooga linna arhitektid, kes ei lasknud seda puidust kesklinna ära lõhkuda ja rusjohkasi tasemel ehitada. Et nii on neid maju päris palju säilinud. Ja muidugi lisaks puitarhitektuurile on veel Viljandil üks selline omapära, millele on arhitektid tähelepanu juhtinud, see on punane tellis. Sest 1892 otsustati, et kui kuskil kesklinnas puumaja maha põleb, tohib ainult kivimaja asemel ehitada. No teie, kui oleksid tollel ajal nii kanged ajakirjanikud on, kui tänapäeval tegutsevad, siis nemad oleks kohe muidugi leidnud, et see on korruptsioon. Sest raehärra Rosenbergil oli järve teisel kaldel sammulis tellise rööstus. Aga noh, ometi jõuti neid ligi 50 neid punastest tellistest majus ja Viljandisse ehitada. Noh, praegust olid pisut pealt 30 alles. Aga kui te jah, vanalinnas ringi käite, lisaks nendele puumajadele, kus on säilinud ka selliseid seppiisukse, käepidemeid ja muid selliseid uhkid detaile, igalt poolt vaatab vastu ka mõni punastest tellistest maja.
Vana Balti maja on ristküliku kujuline ühekorruseline pool- või murdkelpkatusega hoone, mille keskel on sageli olnud mantel korste. Viljandi linnasüdames leiame rohkelt ka selliseid Vana Balti tüüpi hooneid, kus on moe muududes lisandunud klassitsistlikke detaile nagu sammastega portikus. Vana Balti majade välisviimistluses on aga säilinud iseloomulik püst- või rõhtlaudis. Ühe Aguli kelmikule kohta muidugi öeldakse, et sai oma nime sellepärast, et enamus hooneid ehitati mõisa metsast varastatud materjalist. No ka seda võis olla. Aga siin olid jah oma ehitusmeistrid ja oli taludel metsa ja oli mõisatel metsa, mida siis ehitusmaterjaliks müüdi. Ja kuna Viljandi muuseumis on päris suur fotokogu, see on huvitav vaadata, et kuidas siis järgult on neid ümber ehitatud, sest tegelikult, nagu te näete, seda majasi minu selja taga, see siin oli samasugune veel siin 19-20 sajandi vahetusel. Aga siis tulid uued omanikud, ehitasid suuremaks. Kas sellistes maades elasid pigem rikkamad inimesed või vaesemad? No see siin oli kesklinn, siin kindlasti elasid jõukamad inimesed. No praegune lossi tänav oli siin 19-20 sajandi vahetusel kandis nime Poe tänav, sest siin igas majas oli üks või kaks poodi, olid siin kas kõrts või trahter või lihtsalt õllepood. Nii et või tegutsesid käsitöölised, et see lossi tänav ja Tartu tänav olid siis linna peatänavad ja noh, loomulikult siis raha kogunes sinna ja sinna ehitati ka tollel ajal selliseid uhkamaid maju. Friedrich Kuhlbars, luuletaja, laulukirjutaja ja kooliõpetaja, elas pool oma elu Viljandis just siin selles majas, mis on muuhulgas Viljandi üks vanimaid elumaju. Viljandi inimeste seas Kuhlbarsi majana tuntud hoone on ehitatud juba enne 1790. aastat. Maja tänane ilme pärineb 19. sajandist, mil ehitati juurde hoovitiib ning pea sisse pääsu ehtiv sammas portikus. Hiljuti on maja tänu selle aktiivsetele elanikele läbinud uuenduskuuri. Milline see maja algus välja nägi, kui teie siia tulite 2 aastat tagasi? Ta oli hästi hele all, värv oli tuhmunud, olnud ammu värvitud. Et siis ongi, andsime uue väljanägemise talle, kõik maja laudis on värvitud ja akna raamid, luugid ja ka vundament. Kas on ainult üle värvitud või välja vahetatud midagi? Ei, ainult värvitud ja renoveeritud. Et ka selle püstlaudisega ka, et see on nii ebatavaline mõõt, et ei tulnud kõne allagi seda välja vahetatud, oligi, et see on vaja renoveerida. Et selles soola pritsiga ja alguses puhastati vana värv ära ja siis värvisime uue värviga üle. Et kõike värvisime ise. Meil ei olnud siin mingeid firmasid, kes teeks. Et ise igaüks võtsime pinstilt kätte ja värvisime. Aga no kui pikalt teil näiteks see fassaadi värvimine aega võttis, et tegite ühe suve kära? Jah, seda küll jah. Et nii kuidas kellegil aega oli, järjest tegime, üritasime, et ikka ülemised ja alumised samal ajal värvida, et muidu kuivab erinevalt. Ma arvan, meil oli mingi nädalaga värvitud. No kuidas on elada sellises Viljandi ühes vanimas majas, et on selline teine hõng ka või? Jaa, kindlasti. Mina olen väga vanade asjade ja austaja. Alati eelistan puitu plastmassile ja vanu asju taaskasutada on minu arvates väga tore. Ka aknaid vahetades ja pliiti vahetades leidsime müüride seest vanu väikseid lõhnaõlipudelikesi, sildikesi, suitsupakke. Huvitavaid asju tuli välja, et see kas on hästi lahe alati. No mida te soovitate teistele inimestele, kellel seisab ees maja renoveerimine? Eks see tuleb võtta kui hobi, sest see on kõvasti tööd, kõvasti vaeva, kõvasti raha. 3 korda lihtsam on minna kuskile põllu peale ja ehitada omale maja. Saad 6 aega kätte selle. Aga kui sa hindad vanu asju, väärtusi ja ajalugu, siis ma kindlasti soovitan vanalinnas elada. Kalamajas on üks huvitav ajalooga maja, kuhu praegu on ennast sisse seadnud vinoteek. Meie lähemegi nüüd vaatame, kuidas see seespoolt välja näeb. Vi
Innotech vabrik Kalamajas on oma kodu leidnud vanas vabrikuhoones, kus on asunud Vasara ja Norma tootmistsehid. Maja ajaloole viitavad detaile on praeguse Innotechi kujunduses säilitatud ja eksponeeritud nii palju kui võimalik. Kuidas te üldse jõudsite siia vabriku tänavale? Mulle isiklikult väga meeldib Kalamaja. Ja Kalamaja selline hõng ja kui me kuulsime, et vabriku tänaval see pind on rendile anda, siis me tulime kohale. Ja minu suureks rõõmuks oli siin nii mõnigi vana detail või selline vidin alles, mis tegelikult saigi otsustavaks, miks me selle pinna rendile võtsime. Näiteks see sama kuulus elektrikapp, millest me siis WC ehitasime. Ma arvan, et Tallinnas ei ole ühtegi teist restorani ega vinoteeki ega baari, kus WC oleks elektrikapis. Ja siis siin olid näiteks ka vanad malmradikad, radiaatorid alles. Tekis vajadus pinda suurendada ja siis majaomanik ütles, et jah, et see tänavapoolne osa on ka saadaval. Ja esimese asjana me lähenesime siis nii, et juurte juurde tagasi, et kiskusime selle kultuurikihi siit maha. Siin oli euroremont tehtud. Ja jõudsime nende vanade seinte, nii et ma küll jah, praegu ei julge aastaarvu öelda, kui vanad need müürid siin võivad olla, aga tänavapoolsed kindlasti ikka sealt Norma ja ütleme Vasara aegadest siis. Ja jõudsime vana värvikihini ja vana ajalehekihini. Ja põhiliselt siis ajalehtede järgi, mis siit õnnestus välja lugeda, et need on aastast 1996 kuulus selles mõttes kuulus aasta arv, kui parvlaev Estonia põhja läks. Ja siit võis nii mõningaidki huvitavaid artikleid selle laevahuku kohta lugeda. Ja vahvaid hetki on olnud veel, sest et nii mõnigi tuntud või tuntum inimene, kes on siis siin meie juures sünnipäeva pidanud või sõpradega tulnud klaasile veinile, on leidnud seinalt mõne oma 20 aasta taguse arvamusloo, mis on väga põnev ja lõbus olnud nii meie kui nende jaoks. Ja siis me otsustasime, et me ei teegi nende seintega midagi, me ei värvigi neid üle, vaid lihtsalt mingisuguse sellise viimistusvahendiga, mida kasutatakse saunades ka. Lasime siis võõbata need vanad värvikihid ja selle makulatuuri üle ja nii me ta jätsime. Ma tooksin välja meie veiniriiulid, et see pind, mis meil siin rendil on, ei ole ainus selle vana Norma tehase rendipind. Ja meil oli võimalus siin natuke ringi jalutada ja siis me leidsime vanad Norma tehase aegsed lakki ja värvi riiulid. Ja nad olid väga, väga halvas konditsioonis, tuleb öelda. Aga me ei lasknud ennast sellest heidutada ja terve viimase suve siis mitu kuud nad kõigepealt tuuldusid õues, sest need vanad lakid ja värvid need ikka haisevad korralikult. Ja siis me võtsime maha rooste, nii palju kui seda sai võtta, vana värvi ja värvisime üle pardimuna siniseks ja lõikasime nad täpselt mõõtu, nii nagu nad siia meile vabrikusse sobiksid ja siin nad tänasel päeval on. Ja te leidsite ka huvitavad lambid? Just, ja lambid leidsime ka, et majaomanik tõenäoliselt soovis nad viia kuhugi vana rauda või prügimäele ja me päästsime ära siis ühe portsu tõesti nõukogude aegseid tehase lampe, mis kaunistavad meie vinoteegi tagumist saali ehk peoruumi. Milline tagasiside on, et kui inimesed käivad, tulevad siia veini ostma, veini jooma, et siis kuidas selline interjöör, millised muljed on tekitanud? Kuna siin Kalamajas elavad enamasti noored inimesed,
siis väga head tagasisidet. Aga nagu sa ise tead ka, et paljud inimesed on ikkagi konservatiivsema meelelaadiga, et mõne jaoks tundub ka, et oi, teil on remont pooleli alles. Aga ikka enamasti jah, on positiivne ja see vau tagasiside olnud. Selles saates oleme rääkinud palju igasugustest vanadest asjadest ja patt oleks, et vinoteegist lahkuda rääkimata vanadest veinidest. Andrei, kas selline mõiste nagu vintage veinid on ka veinimaailmas kasutusel? On muidugi ja seda kasutatakse kõikide aastakäigu veinide puhul. Ja eriti kasutatakse veel seda väljendit šampuse puhul. Kui on tegemist ühe aastakäigu šampusega, siis seda kutsutakse mille simiks ja peale kirjutatakse vintage aasta. Kas see viitab, et on vana või mis see periood on, veini tegemise periood? Ta ei viita sellele, et ta on vana, aga ta on tehtud ühes konkreetsest aastakäigust, et ühe aasta saagist. Ja veini puhul ongi niivõrd paradoksaalne, et vein on nagu piltlikult öeldes nagu inimene. Et veinil on oma noorus, oma kõrgaeg, keskiga ja oma vanadus ja lõpuks ka surm. Et ma ei soovita liiga kaua kellegil ühtegi veini hoida. Et veini selline parim ennem aeg piirdub kusagil 20-25 aastaga ja siis tuleb juba väga ettevaatlikult suhtuda selle veini kvaliteeti. Et selle aja sees tuleks vein ära juua? Kindlasti. No kas siis kõige vanemad veinid ongi 25 aastat vanad või millised need numbrid on veinimaailmas? Ei, näiteks eelmisel nädalal ma külastasin ühte šampanjakeldrit, kus oli šampanjad aastast 1890 ja üles, aga meie ekskursiooni juht väitis kindlalt, et neid ei tasu enam proovida. Aga meie vinotegis on kõige vanem vein on aastast 1996, see on Bordeaux, ta on punane vein. See kõlbab veel juurde. See kõlbab väga hästi. Kas vanem vein maitseb siis paremini kui noorem vein? Saab maitsest aru, et on vana? Kõige rohkem või kõige paremini saab visuaalselt aru, sellepärast, et vana vein, kui noor vein on lillaka värvusega, siis vana vein läheb aina pruunimas. Kõigepealt on rubiinpunane, siis telliskivipunane ja siis pruunikas. Ja kui ta on päris pruun, siis võib ütelda, et see vein ei ole mitte küps, aga küpse. Valge vein või punane vein on seal mingisugune vahe, et kumb see paremini säilib? Valge vein, kuigi traditsiooniliselt valget veini juuakse nooremana, on valge veini säilivus potentsiaal siiski suurem, sellepärast, et seal puuduvad need tanniinid, värvaine, antotsiaan, see kõik, mis on võimeline lagunema. Et mida vähem komponente, mida vähem asju, mida laguneda, seda püsivam ta on. Ja kõige püsivamateks veinideks olekski siis magusad valged veinid ja siis muidugi portveinid. Seal, kus veinide elu jaoks võib ütelda 100 aastat ja pluss. Aga kuivad punased veinid 20 aastat, siis on asi juba kahtlane ja noh, muidugi valgete veinide puhul ka, et nad kaotavad oma värskuse, aga nad võtavad maitses juurde hoopis teised toonid, sellised mesisuse, oksudeerumise, nende värv ei ole enam värvitu või kollane, see hakkab lähenema pruunikale, et kõik sellised visuaalsed efektid sinna juurde. Sügis on käes ja tegelikult saame juba proovida, kuidas maitseb selle suvine viinamarja saak. Meie aga kohtume kahe nädala pärast uute teemadega.